Huriani Tuhan, na inalonga di bagasa tuat Yesus Kristus, di bagasan tikion, nang marsaur hita do di bata marhiti-hiti hatana, tapasadar hata martanya kita. Di bata Jehovah, di bata amanami, di bagasan roha mauliate, pasat tami dangi doktor dinami tuho. Terlumobi di bagasan tikion, nang marsaur hami doktor marhiti-hiti hatam. Tod di mima nama dungani hami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudian ni Tuhan, hata ni Tuhan, nama makuling hita dia pala partikianon. Dia nek mai sian buku ni si Ibrani manang Heber biddu 12 mamuka mai sian ayat 10 lalu masuk 1 ayat 20 sia omahatan ni Tuhan. Aidang didapot ton hamu na terjamah na marsigorgo di bagasan api manang hagulapon haholomon rodi haba-haba. Manang pakuling ni sarune do saringar ni hata pola mangelek-helek akka no begesa. Unang tung nasida di patongon hatai. Aidang tartan nasida paksai na madok mulodais dorbia tu dolok ikom mate dangguran. Pola dok si Musa dibasok kal nina taridai hatau tadoau jalaka dot alai dolok sioni do didapoton hamu dohot hutani debata na manguli ima Jerusalem na dibanua gijagi do suru-suruan na marloksa-loksa ima loloan pesta boloni do turia na parjolo tubuh akan na tarsurat di banua gijangi do debata si humi saluhut do todi niaka partigor na uripas do Yesus pangulu di perpadana na ibarui do mudar na mangurasi parsuara na dumenggan unang mudar ni si Abel jaga mahamu so tung dijua hamu ibana na makulingi ay molugari so malua na sida na majua ibana mamaksa di tanaon lam hitama anggo tatudalhon ibana sian banua gijangi tanodo dihutur suara na ujui ale anggo nuaing marbaga-baga do ibana songonon salinari do au makuturi dada holan tanoon do ma banua gijangi ale hata na madok sahalinari patuduhon nanang mubama na tarhutur imana tinopaon asa ho na so tarhuturi dibahani marhi mauliate maruhatta ala tajalo harajao na so tarhutur marhite-hite do gabi hita parhalado halomuan ni debata mardongar biar do hadaulato ayapi na mangalang do debatatai ido pajahonna damang dainang na hinolonga di bagasan tuhat Yesus Kristus maulo tapayut ihut na masa di bagasan ari-ari na parpudion totu lomos do haporsiaw mago akapakirimon talumobi ma dinamasa dinagarata taringot tu sada kasus ima kasus Brigadir J na dibunuh sahala jenderal mono taparwahon salu na kana terlibat di si akajol mana porsia tu Kristus manang karistan ale nagabitubo sada suku-sukun buhado ha Kristeno dinasida ho do di bagasa Tuhan manang holan Kristen sambindo amanginang
turpu jamita na mamakulingi hita pe dia bagasan partikenon. Di suratton buku Heberon tuhala Kristen Yahudi. Di hati hai. Di bagasan haporsuhon. Di bagasan sitaunon. Di bagasan akahasusado ha Kristenoni. Di siala na di bagasan hasusah mahala Kristeni. Di igil panur Heberon. Asatung nasida ho di bagasan hati gorang tu debata. Bakata kasdo di pasatu hita dia pala partikenon. Dipaingot. Songo dia uju bangso ni debata. Na binuan ni debata haluar sentano Mesir na mamongoti. Tano Kanaan. Gudang do nasida manibil. Gudang nasida dang ho di bagasan haporsiaw ni debata. Ubah nido di bagasan turpu jamita dia pala partikenon di botohon songo dia namar sigorgor api ni debata songo dia nasona ditulupi debata aka ulan hagulapon aka ulan haholomon daka ulaun aka haba aka namaralo tulomoni rohani debata. Gubarani patuduhon songo dia balganistao. Bahkan pola do dido imasi Musa. Pola dido si Musa di basok kali nataridai hata huta. Adong biar diroha di si Musa madapot to debata. Pabuahon akan na dirohana. Ditanda si Musa dirina nasotama dia do pani debata. Hala Kristen ipe di hati ay songonido. Marsi taon no nasida. Alay di sada sisi. Mardosa nasida. Nang pajonok ko diri na tu debata. Merasa. Tidak pantas. Merasa tidak layak. Merasa tidak mungkin. Alay. Di bagasan jamitope. Tongdo dipaingot. Holong ni debata na pinataridahon di bagasan Yesus Kristus. Manang pada na baru na binuan ni Yesus Kristus. Nang paingoton akajol mana porsiai. Na pantas do nasida ro tu debata ala nanunga di uras debata saluhutna akadosana. Alini akan na marsitaunon di bagasa Tuhan. Roma nasida tu debata. Akan na marsitaunon tu debata di bagasa ngoluna. Di pasah maka sitaunon na tu debata. Asa boha. Asa unang marisuang haluaon. Manang kasih karunia supaya tidak sia-sia. Kasih karunia yang sudah Yesus bawakan. Damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Ujana saat tu hita dia pala partikienon. Dido hadaulaton nenolomoni debata. Songo dia do kajolma na di bagasan si taonon. Totong majagahom majamoton hadaulaton di bagasan ngoluna. Manang secara sederhana bagaimana orang yang percaya itu menjaga kesetiaannya kepada Tuhan di tengah-tengah tantangan, di tengah-tengah persoalan, di tengah-tengah kemulut di dalam kehidupan ini. Na perjolus sahalisan hatan ni Tuhanon yang dipaingok tuita. Jolma nam daulat maroha tu debata. Boy banaho di bagasan hati goran nang pegudak akka sitaon. Lapatan na dan gabi sitaon nonon mabasumurut hapor syarta. Ale justru sitaon nonon do mabain rohatta nang hapor syarta mangoloi debata jala sitaon noni dang mabaik sumur hapor syarta. Nata hapor syarta di bagasa ngolutta ima debata nasotar hutur. Lapatan na debata
nama Leon nima holong di rohana dan kasih karunia yang sudah diberikan Tuhan itu tidak bisa dicabut lagi. Itu diberikan secara langsung kepada manusia. Maka yang diinginkan oleh Tuhan karena itu sudah sampai kepada kita. Mari kita menjaga, membuktikan keselamatan itu di dalam kehidupan. Termasuk di dalam setiap persoalan yang datang ke dalam kehidupan kita. Gimana perjodoh? Napa duahon senhatan di Tuhanon di bado gobaran. Songo dia gobaran dolok Sinai manang Sion, atau digambarkan gunung Sinai yang tak tersentuh dan bukit Sion tempat kota Allah yang hidup, Yerusalem atau surgawi yang kekal. Di bukit Sion kita bersekutu dengan beribu-ribu malaikat. Abang inang, mulai madiduluk Sinai di hatihai, di patudut debata holong ni rohana, di patudut debata hadaulatorna. Senar nunga di patudut debata hadaulatorna di bagasan Yesus Kristus. Alini mudar ni Kristus naung maperbadia kita, naung manobus kita, naung payasok kita senhado sota. Naung marisuang benota. Asa unang marisuang mudar ni Kristus di bagasan ngoluta. Ikototong mahita. Majamot terdirita. Asa unang taulahon at kaulan na sunadegan. Unang adong be di bagasan ruhata margabus. Margabus tu amatana, margabus tinatan lokal na asing. Alahi. Ikon marohana pormam mahita marohana badia. Manang menjaga kejujuran di dalam kehidupan. Orang manang jelma na marhadaulatan na nolomoni di bata, dia mampu menjaga kejujuran dalam kehidupannya atau mempertahankan kejujuran di dalam kehidupannya sekalipun ada resiko yang harus dia terima untuk mempertahankan kejujuran ini. Soalnya terjadi di negara ton. Nah di igil nihita salutna. Bohado si berada bui mana jujur ada sasi tona na masa. Tanpa resiko na guda kiat bisa saja dia dipecat sen ke polisi lokal nasi. Alejol manamar hadaulato nama jaga hadaulato ni debata jalan naik nolomoni debata dia mampu dengan semuanya itu mempertahankan kejujuran walaupun ada sebuah resiko yang harus dia terima. Molo holong ni debata dan tarhutur manang holong ni debata itu tetap teguh bagaikan batu karang nang haporsyat tapi sasitongna ikosongon itu unang bui manang ahape pamagon haporsyat. Persoalan boleh datang tetapi iman kepada Tuhan harus tetap kita pertahankan. Amin. Martanya kita. Muliati madiho oleh Tuhan. Didenggan di basam di asini roham. Nang totong di lehom buti bagasang ulu nami. Nunga taruli hami. Marhite-hite hatam dia pala partikun ajari mahami tutu oleh Tuhan. Asa majaga hadaulaton habadiaun ni rohanami. Aido hinomlomo ni roham siak kami gaduk marsada-sada. Muliati Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom, horas madhita saluhutna.